Sali zot tou! Nou chaîne YouTube Rostone an kolaborasion avek Zepis Kuraisha ena plezir pou partaz nou reset vinday pwason bien fasil an kreol morisien. Pou sa reset la, nou pou servi 500 gram pwason ton, enn bwat zepis vinday Kuraisha 25 gram, de zwayon mwayin koupe grosierman, vineg, safran an poud Kuraisha, sink gous lay koupe finnman, enn piman ver, dipwav an poud, disel e delwil. Pou koumanse, nou pou melanz zepis vinday Kuraisha avek mwatie kop delo tied e gard li akote. Les zwayon ki finn koupe grosierman tranpe dan vineg pandan 20 minit. Retir tou pikan dan pwason e koup li an kib. Answit, melanz li avek mwatie ti kwiyer safran, dipwav an poud e enn ti kwiyer disel. Frir pwason dan delwil so lor dife mwayin pou 3 minit de sak kote. Redir delwil dan marmit ki finn frir pwason ziska li vinn anviron enn kar kop e answit, sot lay lor dife mwayin pou 1 minit. Azout zepis Kuraisha e disel selon gou. Les li kwi pou ankor 2 minit. Bes dife net, azout pwason ki ti frir, melanz tou bien e les li kwi pou 5 minit ankor. Vers lafin kwison, egout li e azout zwayon ki ti tranpe, piman ver e enn gro kwiyer vineg. Melanz tou bien. Nou espere ki zot inn apresie sa ti reset bien sinp la. Pa bliye like li e partaz li. Vwala, ankor de reset an kreol morisien. Mersi e a la prosenn.